Au fait, je sanzwe ndi umuririmbyi w'Umurundi. Bujumbura 2 LG ni Icro na Dogo Fye. Katika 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 1 2 3 1 2 3 katika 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 1 2 3 1 2 3. Ndabaramukije, ni Madame Joa Imuhira Media. Ndaramukije Abarundi mwese muri mu mpera zine z'isi, ndaramukije namwe mwese mwumva ururimi rw'Ikirundi. Nkuko nama ndabibabwira, nzokoma ndabazanira bishasha bishasha. Hama nongera asaba n'imbabazi ku bakunzi ba Imuhira Media. Impera za 2025 narabaye busy, sinabazaniye amakuru ajanye n'impera z'umwaka. Ego, ariko turi muri 2026, ngiye gutangura ntangurane bishasha. Nzobazanira ibiganiro vyinshi mu buryo butandukanye, muzomenya vyinshi muri Canada, muzomenya vyinshi ku isi yose. Ego, ndafise naho nzokora ama émission ajanye ni impano, nzobibabwira neza ntegereje gusinya contrat, ariko mu mwanya ntarasinya contrat sindabaha amakuru yose. Mbwa muri aka kanya abantu bumvise ko nzotanga ibiganiro vy'impano, acambwira ati: "Je ndafise impano." Ndababwira ati: "None ntimworindira gatonya?" Ngo: "Ya, utegerezwa kutubaza." Ego, ca mprefera ko mba ndabanungwisha ngaha anye muri Imuhira Media. Ubu rero duhuye n'umujene avuga amazina yiwe tumumenye. Karibu, karibu kuri studio ya Imuhira Media. Oh, asante, ndabaramukije. Mwaramutse canke mwiriwe bivanye n'aho muherereye. Madame Joe ababwiye ko mudukurikirana muri ku mpande zine z'isi. Hama ku mazina yanje nitwa Aiko, nsanzwe ndi umu artiste wo mu Burundi. Ku batanzi bashobora kuja kuri YouTube, bakaja bakasacinga channel yanje ya YouTube, wandika Aiko uca ubona n'ibikorwa vyanje. Murakoze. Ego, none Aiko, ego, mu bantu baza kuba bariko barakurikirana Imuhira Media, ni ibihe bikorwa usanzwe ukora? Au fait, je sanzwe ndi umuririmbyi w'Umurundi. Umuririmbyi w'Umurundi. Nkunda, ego, ya. Uramaze none gusohora indirimbo? Bo, ndamaze gukora ama audio ashika kuri atanu, ariko izashoboye kuba zishobora kuba ziri kuri YouTube ni zibiri, kuko urabona ubwa mbere je ngitangura kuririmba nta ma YouTube yari ahari. Byarabaye igihe rero ndakora imiziki, zimwe ziratakara, ndazirondera ndazibura, bivanye nuko ata YouTube zari zihari. Ariko ubu urashobora gusanga ibikorwa bibiri ziwanje, ama audio harimo audio lyrics imwe na audio isanzwe visuel imwe, ni ukuvuga indirimbo zibiri. Ego, turumva yuko umaze gukora ibikorwa, ibindi zaratakaye, biratakara, mugabo il faut kubigarukana, il faut kwitonda, wibuke ya majambo wari wakompoje, wibuke wa mudiho wari wagize, hama ubisubiremwo. Erega ngabo duteye natwe ntituzopfa tubironse. Rero kugira kubashe kumviriza Imuhira Media, il faut kubisubiramo rero ukabitugarukanira kugira ngo tunezerwe, tugushigikire. Ego, nuko rero Ayikura, watubwiye kuri umuririmbyi, watubwiye ko wari umaze no umaze gusohora indirimbo zibiri mu ma audio. None Ayikura, Oya, zitanu, nubwo zagiye zirazimira, ariko nzogerageza vuba nsubire kugarukana, ndabe ukuntu noshobora kuzironka bidatevye vuba, ariko izo zishobora kuboneka kuri YouTube channel yanje ni zibiri ubu. Ubwo ariko nzogerageza zose zishobore kuja habona. Reka bose tube turinjoyinga izo zibiri zonyene. None Ayikura, kiretse ibintu vyerekeye uburirimbyi, usanzwe ukora iki mu buzima bwa misi yose? Oh, jewe uretse ibijanye no kuririmba, urabona yuko basi hari igihe nyene umva umuntu, buri muntu wese ari kw'isi gutegereza gukora, ukaraba ati: "Nubwo ndi muri iki kintu kanaka, ndashobora no gukora kirya kugira ngo kize kiramfasha no kuronka amafaranga yo gukora za ndirimbo." N'iki, urabona ibintu vy'umuziki biba bigoye cane mu gihe utaratera imbere. Je sanzwe ndi umudandaza w'amatelefone. Amen, amen, umudandaza Sanzwe ndi w'amatelefone. umudandaza w'amatelefone, ndanabatumirira abantu bariko baradukurikirana. Munsanga, mushobora kunsanga i Bujumbura muri Idea, canke ukahasanga muri Galerie Bernadette i Gitega hose. Ndabigufasha, ukeneye telefone nziza yizewe ndabigufashamo. Yego, mugo abantu badandaza amatelefone kenshi hari igihe abantu babatinya ngo baradandaza ngo iyi telefone zibwe. None wowe bakuzaniye telefone yibwe, urayakira ukayidandaza, cyangwa uca urondera Oya, ubu bijya. Ubu bijya vyo kuvuga ngo nzanye, ngo banzaniye telefone yibwe, ngo ndayidandaza, ubu bijya ntibikiba wantu, kuko aza abwirizwa kukwereka umwidondoro wawe wose, ahava n'iki, mukagira basi amasezerano, novuga nk'amasezerano, ku buryo usanze ari telefone yiwe ushobora kumurondera, comme ça bikakorohera ukuntu umutora. Rero shika ndabizeze neza yuko ubu oye ibintu bimeze neza, ata muntu azokwidoga ngo nagiye kugura telefone kwa usanga ngo yaribwe. Oya, no. Ego, hama tukaba tuprofise l'occasion yo kubwira abantu bakunda kwiba amatelefone, si vyiza. Ego, urashobora kuyiba, nta n'umugisha uguha, n'ayo mafaranga w'iyo telefone wivye ubwo nyene ntazogutungisha, ntazonaguteza imbere, ni umuvumo gusa. Si vyiza kwiba amatelefone. Iyo wivye ayo matelefone, kubera mw'itelefone musanzwe uramaze kubona ko itelefone ibika amabanga menshi cane. Ego, burya iyo umuntu ataye Menshi gose. telefone, Menshi, menshi. Iyo umuntu ataye telefone ntibisigura yuko ariko araririra irya appareil. Irya appareil yoyo ni kurya Imana yamuhezagisha kumuhezagira iyindi, arizwa n'ibiri mw'itelefone. Ego, urumva rero Ibiri indani, ibiri ibiriya indani. Biri indani nivyo bimuriza. Nayo yivye telefone akayiba atakiriye iriyo, uwo muntu aravuga ati: "Ndayihevye, nzoronka iyindi." Ariko bijya biri indani nivyo bikomeye. Ego, rero mwabasuma mwe ni ukuja mw'ishengero kwihana. Ego, tukaba tugira ubuntu ayikuro ntuze wakira Bagabanye. amatelefone y'abasuma kugira babure n'abayabashorera kugira babihebe. Hanyuma rero ayikureka tubandanye. Ego. Ya. Reka rero tubandanye. Murumvise ubuzima bwa misi yose, ni umuntu acuruza amatelefone, hama tugahamagarira Abarundi mwese bagushorere. Rero ayikro, reka tutangure Murakoze ku vy'impano zawe. None wowe watanguye kumenya ryari ko iyo mpano uyifise? Watanguye kuririmba ufise imyaka ingahe? Wamenye ryari ko ufise iyo mpano? C'était en 2008. Ugereranije, Nkiri umunyeshuri primaire. wari ufise nk'imyaka nk'ingahe? Nka 10 ans. Wari muto cane gose. Muri 10 ans niho watanguye kumva ko Kuko woririmba? Ndibuka igituma ngiranije zoba ari nka 10 ans, ndibuka je urabona kera twe twatanga abantu bahariya nyene birimano, urabona ushobora umwaka wa mbere première année ufise 7 ans. Ego. Urabona None bijya rero zo kuza uraririmbira Ego, none wowe usanzwe uraririmbira amanota. Karirimba, usanzwe uva mu ntara yahe? Usanzwe Mu ntara za uzivuga mu ntara zibiri, eh? Kera yitwa Ruyigi, ariko ubu ni Buhumuza yagutse. Buhumuza, usanzwe uri Buhumuza, intara ya Ruyigi kera. Ku bantu batarazishima, nimuzige muzimenye. Ubu abantu ntibazoguma babibasubiriramo. Iga mumenye intara zishasha uko Ubu ni zivugwa. Ubu yitwa Buhumuza yagutse, kera ariko hari Ruyigi. Rero niho uvuga ko ariho mwahawe impano. Sinzi ko eske umuntu yitwa Dogo A wari umaze kumwumva, wari umuzi? Dogo A Arakurikirana. yatanguye afise imyaka mike cane, munsi y'imyaka 10. None wowe muri iyo myaka 10 ko utadusohoreye indirimbo? Yo, uburyo urumva nari nkiri umwana mutoyi, uburyo no déjà uburyo hari igihe bugorana, bukagorana, ugasanga ibintu nyene ntibiko biragenda neza. Ariko je ndibuka jewe hari ibintu bahora bagira abigisha, sinzi ko bakibikora mu mashuri, abana bakaririmbira amanota, ayo manota y'ishuri. Harya muriko murakora, muriko muraheza ibibazo, bakavuga ati aho ikigo co kuririmba, umuntu wese abwirizwa kuja imbere akaririmba. Ndibuka yuko jewe hageze kuririmba mw'ishuri ry'iwacu, bavuga ati Ayikuru araza kuririmba. Je ndibuka yuko ku madirisha y'amashuri wasanga abana ari benshi, buzuye ari benshi, baje kuraba ukuntu ndirimba. Ico gihe naririmba indirimbo za ba Fizo, za ba Roriro, ba Dogo. Ico Sat-B ntiyari bwamenyekane cane gose aho umuntu yoza arasubiramwo imiziki yiwe, ariko ndibuka ba Roriro, ba Fizo twaraziririmba nyinshi gose, ugasanga n'abana bariko barakubitwa inkoni baje kundaba ukuntu ndiko ndaririmba. Nca navuga iyi impano ntegerezwa kuyikurikirana mpaka kugera nzorabe aho nzoshika muri kazoza. None mu bantu hariyo abantu akenshi usanga ari aba producteur canke ari abantu bavuga ati: "Twebwe turonse uwo tumanaginga twomwakira." Nta muntu n'umwe arakumenya, nta muntu n'umwe arakunda impano zawe? Oh, hariho muri ireta en 2017 hariho umu producteur tugeze gukorana. None Ndibuka ico gihe vyahereye n'indirimbo wanje yayikore. Ndiko ndabivuga, ndibuka n'indirimbo wanje yayikoreye kwa Absa. Yeah. Rero ni ukugenda nyene Ariko bagasubira Marchesa bagakura. Ikibazo naciye uwo muntu ntakiri kw'isi y'abazima, acagira ingorane, yacara aritaba Imana biturutse kuri accident. Yo, nta kundi. Uri umuryango wiwe. Kugeza ubu nta muntu wihanganishije. Kugeza ubu rero ndakoresha mvuga ati ko numvise basi ryari rya mbere nije muri ndumva vraiment yuko kuririmba bishobora kabisa, umuntu akamfasha ati ndakomereye umuziki umwe, ndakomereye akavideo, ngira ico bibaza, ndaronka amafaranga yo kuza ndakoresha imiziki n'iki. Ahubwo ndanabatumira ko baradukurikira, namba hariho uwo yumva afise n'ako gatima ko kunterera audio canke video, yobikora yabakoze, nanje nkaraba yuko nsubira nkagaruka muri game, kuko ubuye sa n'umuntu ariko arazima vraiment, ko ibikorwa si biri basi si vyinshi, ko basi nawe urabizi ibintu vyo gukora ibintu vy'indirimbo birasaba amafaranga menshi. Birasaba Tuba dukeneye nk'ukundi kuboko, birasaba uburyo bwinshi, ariko nk'ushoboye kumbwira ati urashobora kwikorera video, nkagufasha ntubikora, urashobora gukora ya. Urumva rero, reka ntuzenya, ndabona ko connection iriko itera igenda nabi, mugabo reka tuntuzenya dusa n'abagarukiriza ngaha. Tuzorondera igihe ciza ama connexion ahari ameze neza, tuzobandanya iki kiganiro. Rero twagomba kunuze none hinge imbere yuko dusezera, abantu zenya ubu rero wavuze ko ata mu producteur ahari ashobora kugushigikira. Mbega aba producteur hajya kugira bashigikire abantu bisaba iki, aba producteur b'i Burundi? Aba producteur b'i Burundi kugira bagushigikire, ica mbere wewe basi murashobora kuba muri n'abagenzi canke mutari abagenzi, ukarondera contact ziwe, ukamubwira: "Jewe nitwa uku n'uku n'uku, ndafise impano yo kuririmba, ariko narahuye ukuntu ushobora iyo mpano kuyiga, ndabibura kamwereke nta kuntu twohura nkakumvisha, basi nkaguha a cappella, ukaraba ico wumfasha, ukankorera n'akaririmbo kamwe." Ko producteur asanzwe azi struggle umuntu acamwo z'umuziki n'iki, ashobora guca akubwira, aguha rendez-vous ati: "Uzoze umunsi runaka, nta kazi nzoba afise, kugira turabe ko twokora." Ya, peut-être ngira hari Hanyuma aba producteur ukagenda. Baracari bake, bakagira akazi kenshi cyane, bikaca bigora kubona izindi mpano. Ego, mugabo abantu Ya, nuko. ba producteur, Nuko. abantu bashobora gushigikira Aiklo kugira impano ziwe ntizizimangane burundu, nibaza ko muriko murakurikirana kino kiganiro, mumubone, mumurondere. Ego, none bagukeneye bokuronka gute, Aiklo? N'abandi baguzi babo bumva bafise ubufasha bwo kunterera nko muri audio canke video, yaba bari ngaha mu Burundi, yaba bari hanze, kuko badukurikirana n'abantu benshi, bo kumva iki gisabo canje bakaraba ico bakagira ico bakoze vraiment. Nkaraba ko impano yanje nanje yobandanya iduga, nkaraba ko noba nk'abo bakuru bacu ba Fizo, ba Satbi, ba Doriro uko. Nanje nkamenyekanisha igihugu cacu mu makungu. Yeah, yego, niko byatanguye. Abo bose tubona mu Kirundi nibo bakunda guca umugani ati izo zibika zari amagi. Abo bose ubona uno munsi bahambaye, nabo nyene batanguye nka Aiklo, barondera abantu babashigikira, bakababura, ariko isaha y'Imana igeze barabaronse. Rero nibaza ko ari isaha y'Imana ya Aiklo. Rero nimumumenye, mumushigikire, mumwumvirize, kumbure arashobora kubavyarira umugisha udasanzwe. Ego, nuko rero murakoze. Sinzi ko arico nibagiye kubwira abakunzi ba Imuhira Media n'abakunzi ba Aiklo. Ego, sinzi ko woba hari ico noba nibagiye wobashikiriza, hama kugira duhave dusezera. Oh, ikintu nashaka ndabasabe abakunzi ba media Imuhira ni ukubandanya badukurikirana rwose. Bankurikiranye jewe, bazoba bakurikiranye mwebwe, bakurikiranye jewe, bazoba bakurikiranye mwebwe, bakurikiranye, bazoba bakurikiranye jewe. No kuja ku ma channel yacu ya YouTube, bakagira ama subscribe, bakagira ama like, bagashirako n'ama comment menshi kwa kugira tubone yuko natwe dushigikiwe. Birafasha, biratera intege cyane. Murakoze cyane, murumvirize igisabo ca Aiklo. Nuko rero tuzosubira, ciao.